diterimai segala amal ibadahnya. Makkutoparo sehingga dari onrong kaminang makessingnge ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ila ruhi Haji Deng Takenang, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Terima kasih. Dan yang akan memberikan ceramah takziah pada sore hari ini adalah Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Saifuddin, S.Pd., M.Pd. Dengan ini disilakan Anda mau tafadhal masykuran. Astagfirullah. Astagfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulkul mubin, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul. Al-mab'us rahmatan lil alamin, arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarati wa basysyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, syukkuru siki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umuru, napinrengi mopiki kesehatan, napinrengi mopiki kesempatan. Sehingga alhamdulillah hari ini kita hadir di tempat ini dalam rangka untuk mengenang, untuk mendoakan atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena keluargata, alena sahabatta, alena tetanggata, Ibu almarhumah Hajjah Deng Takennang. Mudah-mudahan addepu-depungetta yesso insyaallah mantaji doa, mantaji passidekka pahala lao ri alena, mappakotoparo mudah-mudahan addepu-depungetta iye insyaallah mantaji oba pappasabbara lao ri keluarga yang ditinggalkan. Mappakotoparo salawa nennia pappassalama rikiringangngi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi yang memberikan informasi kepada kita, Nabi yang memberikan kabar kepada kita bahwa ada kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Kehidupan itu adalah kehidupan yang abadi, kehidupan itu adalah kehidupan yang kekal, dan itulah sebenar-benar kehidupan. Jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita lanjut, marilah kita kembali mengikhlaskan, mendoakan alena tomatoatta dengan membacakan surah Al-Fatihah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, melipatgandakan amal jariahnya, meluaskan kuburnya, menjadikan kuburnya menjadi taman-taman syurga. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya. Begitu juga semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihin niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Shiratal ladzina waladdallin. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro atuo-tuongetta ri lalenna iye lino, iyanaritu atuo-tuongeng cinampeki bawang. Kehidupan kita di alam dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Cepat atau lambat, pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Apakah kita siap atau tidak siap? Apakah kita ikhlas atau tidak ikhlas? Pasti diselei lino. Engkaga bokong pura dipassedia, yarega de'gaga bokong dipassedia, pasti, pasti, pasti diselei lino. Kata Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Di ayat yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada masanya. Setiap umat itu ada batas waktunya. Setiap umat itu ada ajalnya. Dan apabila ajal itu sudah tiba, sudah sampai, maka kita tidak bisa lagi mengundurkannya. Begitu sampai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iyatu mappamate, tenya tu lasa mappamate. Nekke mappamate iyanaritu ajjaleng. Mega dita keluargata, sahabata, engka dita mabbuleng-pulenni malasa, bahkan nalani tau malasa depa namate, ditajengi mate, de namate. Keluargana nalora kepa magatti mate, nabacanga Yasin. Nah, ternyata iyaro baca Yasin, ternyata alena jolo mate. Jadi pelan-pelan muki, Bu, di, Bu, pelan-pelan muki ko engka keluargata maladde lasana, ko tabacangangi Yasin, tapadecengi memengi niatta di, jangan sampai tappa idi labe. Jangan sampai nulengka na makkeda, ko mappakko tu pale Ustaz, ya de nawelo bacanga Yasin. Mitau ka dewa cakki, tapadecengi bawang niatta. Engka to dita keluargata, sahabata, degaga tanda-tanda malasa, ita pelabe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru-baru ye, Pak, Bu, kebetulan saya di Kelurahan Jeppe'e, diberi amanah imam kelurahan. Ko bilang-bilang selama Ramalang engkana sedding enneng, lisu ri pammasena. Ye baru-baru ye di Jalan aga senna, Jalan Manggis. Luar biasa, Pak, Bu. Utane keluargana, utane kesika sebab binena, utane lakkenna makkada ka malasai, makkedi de, Ustaz. Pole moi di bosi-bosi lokka sappa pabukang, ugandeng, Ustaz, lokka meli anu, beppa untuk dibukai. Lisu di bolana, narapi wettunna buka-buka. Pura massempajang mangeribi, purana massempajang mangeribi, tappa makkeda, "Bapak, Bapak, bela lesa di pappeneddikku, makkeda istirahat bawang no mama, jana muno mattarawe." Senna lokke ditiwi, lokke diranjangi lewu, ternyata lewu apa yang terjadi, ternyata iyanaro tappa natterusa. Egana anakna ne, degaga anakna mitai, lokka manengi bukber. Bukber, Bu, buka bersama. Ditelepongi ni, makkedani lakkenna, telepongi ni anakna, makkedana, "Tega kina, makin buka mopa mang Bapak." Cina weng lisu, pura mattarawe te, makke lisu na gatti na. Dena mite makmu, makke mage mak, makke pokokna lisu na gatti. Dena mulai merada nak emakmu. Lisu napu maneng seteri-teri ya, makke wesa, dena bisa mappake ma, macaki massu ma. Ya kalau kembali aki beppa. Aro, ternyata coba luar biasa. Itulah kematian. Bangsana denre, kasi-kasi, cedena La Tanete, jolona La Tanete, cedena Lorong Tujuh, lisu pammasena. Anakna Haji Hamdan. tisseng kapang. Anunna, aga senna anu jasa kawang, setia kawang. Coba, eppona, coba luar biasa. Maka malasa, maki malasa, Ustaz, ko di Makassar kasi, nama anu marape. Nah, ternyata di Supamasena, ditiwi, pertama di Bone, sebab ko di Bone melo dilemma sitampe, tomatoanna karo dicoppo mero. Coba. Itulah kematian. Makana iya nanya amatengengnge, Pak Bu, aja lalo kasi nengka to mallupai. Aga napasangakki gurutta, bahkan agamata sendiri, Nabitta sendiri makkeda. Makkeda Nabitta, makkeda, napidangi sahabat e, makkeda, "Sahabatku, maeloko mite ummaku yang paling cerdas." Makkeda sahabat, "Ya tegana roe surona Puang Allah Ta'ala, ummata yang paling cerdas." Makkeda Nabitta, "Ummatku yang paling cerdas, iyanaritu ummaku matinulue marengngerang ri amatengengnge." Di samping marengngerangngi ri amatengengnge, napassedia memenni, nasappa memenni, nakkatiangi memenni, napaddeppungeng memenni anu meloe natiwi ko matei. Aro, Nabitta makkeda. Tapi engka tombo tau panrita, naruba tosi ada-adanna Nabitta, tapi menjadi renungan. De nengka napuada Nabitta mapakkoro, tetapi gurutta napoada tosi justru sebalikna. Aga naseng gurutta? Makkeda gurutta, ko maeloko naseng mite to de na cerdas. Aro, de gellona bahasana gurutta, de nakkeda to dongo, to de na cerdas. Makkeda iya tega naro, makkeda ita bawanni kebalikanna. Aro, aga kebalikanna? Ka denre Nabitta makkeda, to cerdas marengngerang lao ri amatengengnge. To cerdas napaddeppungeng memenni anu meloe natiwi. Tapi makkeda gurutta, iya tosi de na cerdas e, de nengka narengngerang lao ri amatengengnge. Keluargana mate, de nala pelajarang. Sikamponna mate, de nala pelajarang. De nengngerangi makkeda iya baja sengadi, iya tosi diumumkan di masigi e. Iya tosi diumumkan di grup WA. Makkeda innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya tosi dikiring Al-Fatihah. Aro, iya tosi dibuatkan aga senna karangan bunga. Aro, coba. De nala pelajarang, di samping de nala pelajarang, ko engka sikamponna mate, engka keluargana mate, engka tetanggana mate, justru sebalikna to si napegau. Iyaro si napasappae esso wenni, napaddeppungeng esso wenni, ele napaddeppungengngi, tangasso napaddeppungengngi, rawe napaddeppungengngi, wenni nabila-bilang iya pura paddeppungengngi. Ternyata anu meloe nasalai. Tapahammo kapa, Bu, di? Bu, tapahammo? Be, de nette ibu e. Ya curiga ka malupu ni. Pa denre tama ka maka terlambat ka, Bu, denre paka pada tajeng. Langsung jujur, iye denre pa. Makanna niki. Biasa tu, engka tu biasa basa-basi de. Maka denre paka tajeng kua, make dendi silolona mo. Iye de, gellona tu kampuna e, langsung jujur, Pak. Maeloki mabelle na denre tongeng. Ura serai di dengkekko idi macaki ti di ustaz. Aro de, tapi sabaraki, Bu. Denre patengka, Bu. Denre topa nello doangaki malaika e. Iya terlambat ka nello doang apa manengka? Terlambat ka engka. Aga parello doanna malaika e ko hadiri majelis zikir seperti ini, majelis ilmu. Makkeda Puang malaika e, biasana ulutta pappada rodo ko biasaki mita manu dikadukkui anakna. Biasaki mita manu, Bu, de. Apalagi ko tennia manu, ta manuna tetanggata tita. Ko engka anakna tapabosi, nakadukku maneng. Biasa engka compa ulunna tacceddi. Idi iye essoe nakalukkuki malaika e. Nappa de nakadukkui bawakki, nello doangakki. Makkeda malaika e, "Allahumma gfir lahu, Allahumma gfir laha." E Puang, addampengangi Puang. E Puang, amasei Puang. E Puang, alangi ketenangan, alangi kebahagiaan. E Puang, e Puang, addampengangi Puang. Itutturu banulang-ulangi malaika e sampai kita bubar. Jadi ya denre mele engka, alhamdulillah, malitta dello doang pole malaika e. Yang jelas dengan catatan de naweddikki mannenna-nenna. Pangkata te ibu-ibu, tegani, tegani, iga ditajeng. Iga ditajeng, denre paseddi. Ternyata engka nallesso tasua kede, iya matero pale. Biasa tu apa kerta? Iya matero pale, maneng kiro mobi. Iya tu ko, iya tu mobi dia ponga mage. Itta pun be macceri, maccerama tu puruang keni ceramana tu liwa itta. Aro, ko de dipidangi make purani stase, de na perlu paje. Apalagi ya de insyaallah upaje, Bu. Kenapa? Yang melupu meto. Jadi coba luar biasa. Hadirin jamaah takziah, insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipercepat. Iyaro di lino, Pak, monroki di lino, sinampeki, silih bergantiki itu, Pak, Bu, silih bergantiki. De naweddikki monro matteru-teru idi di lino, musti silih berganti. Aro, Ko disalaini ye lino, aga pura dipakangka, aga pura dipaddeppungeng, engka sifatnya materi, engka bolata, engka galutta, engka dareta, engka waleta. Ko mateki, Pak Bu, engka namanya pergantian pemain. Disalai, iga lanjutkangi generasi berikutta, iga naro anakta sebagai ahli waris. Anakta si maggalung, anakta si maddare, anakta si lokal, magasenna, lanjutkangi rodo wale ede. Aro. Mate anakta, padena lo, tidak mungkin juga anakta monro manennungeng. Menyusul, pasti menyusul. Labeki menyusul anakta. 50 tahun kah setelah kita meninggal, napa menyusul anakta. Mate anakta, iyaro pura napakkangkae, apakah dalam bentuk warisan atau kalena tersendiri sapai, leccesi. Iga si lanjutkan, Ibu, ko pura anakta, eppota, cucuta, aro? Labesi matu cucuta, pada tidak mungkin monro matteru. Iga si monro generasi berikutnya, iyanaritu cicita. Labai cicita, muncul lagi generasi berikutnya. Aga senna ro, Bu? Doana cici e. Ah? Aro dena naissengi. Jangan kalau ditanya iga senna, ja senna bawang ada dena naissengi. Engka ibu-ibu tanya maka aga doana cici e, maka dicoco. Kau salah iya. De upatteru cara maku, de wakkeda setelah coco iga si doana, pa pasti makkeda situ, cece. Au dewe, lo makkeda na ba itu sena. Siagani, Pak Bu, generasi deseta, Pak Bu, generasi deseta. Ko dibilang-bilang iyana sendiri. Nulle mega ega mo idi taissenna iya. Iya generasi ko melo ubilang-bilang generasi yang ada di atas saya, iulellungnge, pertama bapakku. Ponaengi bapakku asenna Haji Abdurrahman. Bapakku Haji Abdul Qadir. Ponaengi Haji Abdurrahman, desengnge Lato Laruna. Berarti latona, ponaengi latoku. Ponaengi latona latoku, dena wisseng asenna. Tellu ba generasi wisseng deseku. Ko idi nuleng kamu 10 deh, Pak. Apalagi alena, insya Allah purana nauki mana silsilana, maka dia engka mau purun tuli. Aro, pangka ibu-ibu tene, maka siaga idi generasi deseta, engka mau tellu makin digaga. Maka una lupa ni bapakna. Maka cedi pele ba, Ustaz. Bapakku ba. Ponaengi bapakta, maka dena wisseng, Ustaz. Manengka, Pak, matei, de pujaji. Sama dengan saya. Ponaengi bapakku, Pak Bu, meninggal tahun 70-an. Nah, saya lahir tahun 80-an. Bedanya. Mate latoku, de pujaji. Coba bayangkan, Pak. Luar biasa. Silih berganti, Pak, di alam dunia ini. Jadi, makkokko, Pak, di alam dunia, leppaki teransi, leppaki teransi, Bu. Aro? Leppaki maga, leppaki mappadeppungeng. Aro? Leppaki mappadeppungeng. Jadi, ero Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, nalakki gilirang, iye to diasenna lebonna iye tanae, giliratta mappadeppungeng. Jadi, tenya tu, tenya pa tu giliranna anakta, aro anakta dimunri majilbab putero. Engka topa ceddi magello stanna. Aro anakta dimunri pong HP. Jana tagelli ko ma HP. Pak, tenya mettopa giliranna lena. Jadi ko engka anak-anak beccu mapponga maggame, pesseni, Pak, tenya mettopa giliranna lena mappadeppungeng. Aro, idi maconi mappakkue, Pak, giliratta mappadeppungeng. Jadi ko mappake cuata na maggame mopi. Kira-kira aga melo diti, game over lo ditiwi. Makkedi malaika, aga we tumbe, mapute manenni gemme'mu, mapute manenni summimu, mapponga mopa maggame, na iyaro game de diti mate. Aro. Iyaro game e mappaccappu, aga senna? Magi? Oh, de, de, de. Oh, iya mapute matu, Puang. De, kalau engka haja'na kasi lona. Jadi aro. Jadi lisuni pema, Pak. Jadi, idi makko kegiliratta mappadeppungeng. Aro. Iye lino, Pak, gellona. Loki pakei mappadeppungeng, de telo pake mappadeppungeng, nalaki tawarang, idi bawang. Aro. Loki mappadeppungeng, loki makkatia mappadeppungeng, silakan. De telo mappadeppungeng, de masalah. Tapi engngerangi, ko de melo mappadeppungeng, tunggu tanggal mainnya. Dunia ini akan membawa kita masuk keluar di alam dunia, dapat tamaki di alam barzah, dapat tamaki di alam kubur. Aro, ko bahasa kasarna, nasserenrengaki tama. Maki dihe tama no. Maki de welo tama pa ma de nading, cappuni kontrakna. Aro, coba bayangkan, Pak, Bu. Jadi alam dunia, koninye monro, Pak, lima terminal dilalui, Pak, Bu. Ternyata Alam arwah, rahim, dunia, barzah, akhirat. Ternyata satu-satunya terminal yang menentukan perjalanan kita adalah alam dunia. Jadi koninya, Pak, di alam dunia, ja lalo na keto pandang entengi. Sekecil apapun itu kebaikan, Pak, Bu, sekecil apapun itu ibadah, Bu, tapi go lalo magai, nasaba iya manenna ro dibutuhkan maneng matu ko tamaki di alam kubur. Aro di Ramadan nalanni Puang Allah Ta'ala uleng seddi uleng luar biasa. Nalangi semangat Puang Allah Ta'ala mappaddeppungeng bekal di Ramalang. Degaga uleng, Pak, Bu, lebih semangaki mappaddeppungeng aga senna bekal selain bulan suci Ramadan. Degaga uleng. Aro, taitani se, taparessa-paressani se aleta. Hampir semua kita ko diteneki, Bu. Teki denre massempajang lo, massempajang tarawih matu baya ko kadi masiji, Ustaz. Mangeribi ko tegaki, ko to kadi masiji, Ustaz. Loro ko tegaki, ko masiji, Ustaz. Wah, sempurna. Sempajang sunnahna sempurna, pengajinna sempurna. Wah, coba. Magai, nasaba memang Ramalang nalapokki Puang Allah Ta'ala semangat beribadah. Tenya bawang nalipat gandaka pahala Puang Allah Ta'ala di bulan Ramalang, tapi nalipat gandaka to semangatta mappaddeppungeng bekal. Aro. Degaga, Pak, uleng selain uleng Ramalang. Iya, akkatia memang ni, Bu. Ibu-ibu e luar biasa. Engkana kapang pura temme de, Bu. Kena pura temme. Ateni waseng. Makkeda engkana. Aro. Engka tona nappi juz 15. Engka tona kapang nappi juz 10. Engka tona kapang nappi juz 1. Engka tona kapang nappi satu lembar. Engka tona kapang degaga lembarna. Apa ke make de to nama gaga, Bu, namo degaga lembarna. Tapi alaki laingi. Pada tenya baba cakora wedding dipaddeppungeng. Alaki tasbih. Engka tu tasbih makkokkoe, bilang-bilang, Bu, tasbih digital. Aro, tasbih digital ero, iyanaro aga lo tabaca tergantung. Loki baca la ilaha illallah, tergantung. Loki baca istighfar, tergantung aga lo dibaca. Taliserangi, Bu, Bu. Taro memenni pennoi ro kantotta bekalta iro istighfar. Pennoi. Ya de ulle istighfar, Ustaz, de ulle mengaji, tapi ulle mopa massempajang. Taro mega sempajatta idi. Sempajang berjamaahta, selamatkan iko di masiji e. Sempajang sunat qabliyata, ba'diyata, tahiyatul masjidta, taraweta. Aro, alaki taro mega. Ali 20, ko di masijita nala 20. Siaga ko di masijita nala, Bu? Arua, aja passeni. Tapi ko lisuki di bolata, tatamba-tambai tahajud. Tatamba-tambai sempajang tengnga benni. Aro, coba luar biasa. Jadi taro mega. Oh ya, de to nulle, Ustaz. De nulle aga sen, de to nulle kasi massempajang. Alasiki laingnge. Aga diala, usahakan, Ibu, appenoki di masiji pappabuka. Ajana bagi lirata mappeno. Manengka, Pak, idi degaga wedding dipaddeppungeng sangadinna appenoreng. Aro. Jadi idi esso-essoki mappeno, ko makkeda sibuatta manengka esso-esso ko mappeno, makkeda paya degaga kasi wisseng paddeppungeng sangadinna appenoreng. Pa de nulle mangaji, de nulle massikri, de nulle no masiji e, pa maddetto-detto ni uttuku, tapi malessi mopa mabbeppa, jaji esso-esso ripeno beppata. Tappa engka sipidanga, na de ulle, na de to gawe ulle peno sa de maka. Oh, ko de dulle mappeno, de tona dulle mangaji, de tona dulle massikri, de tona massempajang. Ello doangangi to mappenoi. Misalnya tudaka yako nya degaga wisseng peno, tapi engkani tetanggaku mammotoro lolo kan pagiliranna, ditani engka nawiccang, napeno lokko di masjid, ello doanganni, eh, Pua, taterima lalo kasina iyaro pappenorenna yanu, Pua, aro ti onde-onde, Pua, lima batu, Pua, tapaterima lalo, Pua, taterima lalo, Pua, jalangkotena yanu, taterima lalo, Pua, panadana yanu, Pua. Gantikan dengan rezeki yang lain dalam bentuk kesehatan, Puang, dalam bentuk ketenangan, Puang. Taterima lalo, Puang, kasina. Ko naniakangi untuk tomatoanna, Puang, iyaro onde-ondena, Puang. Mudah-mudahan kasi tomatoanna ri lalenna kuburu e, Puang. Mudah-mudahan dilipat gandakangi amal jariahnya nasaba disebabkan oleh anaknya. Aro, dello doangang. Jadi degaga idi dipegau, tapi dello doangang ba to berbuat decengnge, tama engka to bakal diruntu. Engka si makkeda, de ulle melo doangang, Ustaz. Sedangkan iya de ulle melo doangang aleku. Makkeda ka ko de mulle melo doangang alemu pale na pakkihe, noko buka di masiji e. Aro, ternyata noki buka di masiji e, Pak, tenya tu bawa pahalana to mappenoe. Aro, to buka di masiji e runtu to pahala. Aro, ya alhamdulillah, ko bila-bila napaka kapawakka lima massu usalai masiji e, Pak, buka bersama seperti ini. Ko tuttuka masiji e, magi ko di masiji e, Pak, lo tokka runtu pahala buka. Engka sitta na sika makkeda ustaz na de welo massempajang. Makkeda cocok ni ko purano buka, lisuno. Lisuno. Ya di jamaahku Masjid Makmur. Engka mappakkero, nai taung iye de gaga de nengka uruntui. Taung lalu, massura ponco no masiji e, palo buka, senna pura buka, tappa langsung mettoni taha makahe. Assempajang mangribiki dolona, nappa lisu, ta makkeda, "Ustaz, massura ponco ka, Ustaz." Maka mega lipa kero sumbanganna tae, lengkap dengan cakna, depa nakke dibukkai. Iyapa buka kako. Iko napake pertama. Oh, senna purani massempajang ya imang. Gilina di munri usappai de gaga. Utenne jamaah, makanya telo ke anu, makkeda, "Tadampengang Ustaz, purana denreni nung kopinna," langsung lisu. Aro coba bayangkan. Jadi alam dunia leppaki maddeppa paddeppungeng, Pak. Ko de dulle mega dipaddeppungeng, Pak Budi, upidakki indo'na na tapaddeppungeng. Bettuanna aga indo'na ramalang, puasa, aga indo'na ramalang, massempajang. Parellu loro, asra, mangeribi, isya, subuh, kemudian mappuasaki, iyanaro indo'na. Ko de telo male sunna-sunna'na ajjana, Pak, makuttu tosiki ha. Aro, coba, de to gakkonya makuttu. Ha? Idi bawang. Aro, coba luar biasa. Jadi tegaki, 10 ni terakhir ye, Bu, he. Ah, upidasiki resep ini yang terakhir. 10 terakhir di bulan suci Ramadan, engngeranni indo'ta, Bu, engngeranni ambo'ta, Bu, iya mate. Ko depa na mate, Ustaz, tirangi THR. Ko mate ni, Ustaz, wenni-wenniki, kantoki dui wenni-wenni ta 10 sebbu. Masiji e niakangi, emmakku 5000, bapakku 5000. Malam kedua, 22, niakassi, malam ke-23, 10 terakhir, wenni-wenniki massumbang magai, iga na misseng kematu sumbangatta kero malam Lailatul Qadar. Aro? Ko malam-malam sebelumnya passeni, tacciceng, kada de passeni, tapi ye ale sara, Bu, 10 sebbu. Aro, matu, tapi damo kako de natteppang. Aro, cocok. Maka dia de doa-doa, Ustaz, ba, 5000, ta 2500 bapakta silong emma'ta. De nawedding doana si Pak Ustaz, 3000, maka ba, ta1500 bapakta emma'ta, aro 3000. Matanre mopa? Penosi, ta 2000. De nawedding 2000, Ustaz, ba, passeni, 2000, ta1000-na bapakta silong emma'ta. Nulle macawaki, 1000 bagi kita itu sesuatu yang kecil, tapi bagi almarhum dan almarhumah yang di alam barzah itu adalah sesuatu yang banyak. Karena pada prinsipnya orang yang ada di alam barzah, kalau keki matu, Pak Bu, lebih baik engka namo cedde, yang penting engka, daripada de gaga. Aro, coba. Karena yang sedikit itu sebenarnya lebih banyak daripada tidak ada. Aro. Matanre mopa 2000? Penosi 1000, de na magaga. Idi bawa la 1000. Ko engka mopa taseng, ko engka mopa makkeda, liwa 1000, Ustaz, matanre mopa. Dega idi to kampung liwa memang sekke ta. Pa idi bawa la 1000 tu. Ta 500-na bapakta silong emma'ta di tempat lain, boleh kan ko tega rumah, 2000 tu surangi 2000. Idi 1000 passeni, panggota. Apalagi diantara ka. Ah, harus mengerti ko diantara ki, ta cedde mo pidangina jemaah. Ko 1000 tacawe-cawai, tatteri-teri emma'ta indo'ta di lalenna kubure makkedawi, ko sigellona ulengnge, 1000 konye di uleng Ramalang, di saliwenna Ramalang, pappada ko 100.000 diniakang utimbo, ambo'ta, bapakta, Ramalang. Teri indo'ta, Pak, cuma de dangkelinga, Pak, ko teri na dangkelinga, dapat stres. Coba. Dia teri makkedawi kasi anakku luar biasa, mahetto-hetto galung walangi. 1000 kasi bawellau. Degaga sande nu isseng ubalu memenni. La sekke. Aro. Coba bayangkan, Pak. Jadi, lima ki maddikana, Bu, esso-essoki, lima ki maddikana. Esso-essoki massidekkangeng emma'ta, Pak, Bu, taita tu Puang Allah Ta'ala matu nalebihkan rezekita ketimbang saudara kita yang tidak melakukan yang hal yang sama. Rezeki itu tidak selamanya materi. Allah memberikan ketenangan dalam hidup kita, itu juga adalah rezeki. Nalangi Puang Allah Ta'ala rezeki dalam bentuk kesehatan. Nalangi Puang Allah Ta'ala rezeki dalam bentuk anak-anakta akur-akur maneng, degaga sibombe. Menettutta, agatta, degaga sibombe, magello akur. Itu juga adalah rezeki. Rezeki juga itu ketika kita berusaha, degaga tolo padongo-dongoki. Semua orang memandang kita senang. Begitu juga rezeki ketika orang, kita memandang orang lain, de to gaga lo dipadongo-dongo, de to gaga lo dipandang enteng. Coba bayangkan, itu adalah rezeki. Jaji, ja lalo, Pak, itu tomatoatta, Pak, di alam kubur, Pak, de itu napada wettunna di lino. Iyaro ko di lino, Pak, Bu, tomatoatta, ko engka mellingangngi anakna roti atau dipattama di rumah sakit tomatoatta, diwajai obae resepna, de naissengngi tomatoatta, iga mpajai ede. Iye resep e, iga anak keberapaku yang paja, ko patungangngi tassiaganna, yanu siaga nawaja, yanu siaga na store. Tapi ko di alam kubur langsung naita. Makkeda, "We, anak pertamaku, alhamdulillah, napatemmekanna Quran lalenna Ramalang, we, kasinan ada deceng. Anak keduaku, degaga nabaca, tapi wattentu nalanga esso-esso ko laba celengangi naniakang tassisebbu, gellopa iyaro. Iyaro ceddi ede, temmangaji, teppati, tessisebbu, degaga, na ternyata alena maneng malai gelu-gelloe." Coba bayangkan, Pak, Bu. Idi tita mato matu. Aga nasa guru